Ordolu oştun jergesi, omatqa tolgon jer beti, öz tuğulgan жердин барқынан өз келдин келбейт теңдеши. Көз менен көргүн канчаны, көдөңгө сыйбайт келбети. Хан Сулайман пир өткөн, Аллахтын сүйгөн пендеси. Байырла кабырда оозунан түшпөй келмесе, абалтан келген айтылып ак буура суунун бермете. Эч качан өчпөй жашасын, алың эгемен элдин бейнесиң. Эки дос айтышканга агайыным, эл журтум карап турат аң-таң болуп. Аргымак деп сеземин алы сени, калбайлы бул айтышта тарпаң болуп. Бир нандын жытындай буркурайлы, бирибиз ун бирибиз талкан болуп. Ел жұрттың егеменін қорғойлучу, бири найза бирибиз қалған болуа. Алыке бұл өмірді сүргөн бақыт, алырас 6 күндік дүйнөн бақыт. Қанчақын ырдаса да бұл сахнада, халқының ақиқатын сүргөн бақыт. 6 кылым жашаған андан мурун, ақындардың қадырын билген бақыт. Біз болсо Қырғызстандың балдарыбыз, қырғыз сөзін жүрөгөн илген бақыт. Егеменсіз жашоодо хан болгуча, эгеменди өлкөдө кул болуп жүргөн бакыт. Чалкыйлы бир дайранын кемесиндей, bir tаңдай жаналычы сересиндей, азаматтай жандосуң маңдайыңда, нарксыз сөздің алыке дебесинбей. Сый менен ырдап өтүп кетеличи, сыргак менен чубактын элесиндей. Алы кеңірдап тұрсаң күлкің жақшы, ағайын ақбаталу сүйкім жақшы. Байлықаң ишенбейбіз бұл ақындар, байлық делең ал мүмкін жақшы. Ақындары Қырғыздың ақ қалпақту, 6 күндік өмірді сүрсін жақшы. 6 бай олтурган казинодон, 6 акын ырдап турган үңкүр жакшың. Алы кем ак тилегин айтып турган, акынысың Кыргыздын таңшып турган. Канча эл келсин маңдайга аңырлар менен, кайрыктын күүсү менен таңсык кылган. Булкунуп сөздөрүңдү баштай берчи, булуттардын үстүндө калкып турган.
Tontön ökül atalar, ardından mına biz çıktık erçigen eki taylaktay. Alekö tulpar tokulun, biz kulun taylarımız caydaktay. Geçen 36 akın geldele, barısı birden sayraşmay. Halıstar barın cayladı maranı göstey candatpay. 36'nın içinen 4 öbüs kana kalıptız. 45. soğuştan ok cibey gelgan saldattı. Azamat senin gönlün bugün savala uçkan kuş eken. Ankeni mangdayında karaça, ak değil kalkın tuş eken. Albetten akındar jürgön yerinde, jakşılık degen cüş eken. Antkenin akındı suyu el geldi, gelgendin özü kut eken. Emi karaça ökül atan oturgan, orunundan azamat butturgan yerinde karaçın azamattın but eken. Emin cenişbek ökül atağız al oturgan yerinden alakındağı tuş eken. Görsen atanın ordun balası basat vegenin uş eken. Yüreğinde takır yok, albetten akındık jaktan carası. Azamat degen alpakın sözünde çok çalası. Men bir toğolok buğdaymın azamat tegirmendim parası. Antkenin akındardın içinen azamat eken do danası. Azamatka tuş boldum Allah Taala saktay gör alının tınçıvay jatat sanası. Saktavayap ırdağın jakın ele bir gestenge köbüstün arası. Albette sen muştagan yerimde cesen tepken yerden azamat. Bol bosun giyimim camaçı. Yer git gelgen gezeken bugün elmirdin ökül balası. Karaçın ozun açıva dese, yüreği tüptüs körüngön. Antkeni yüreği degen sebebim, yüreğin apapak bolup ölüngön. Eköbüs birdey dost bolduk buyurgan uşol teңирден. Savaktadağı savaktaş, tavaktadağı tavaktaş, sahnadadağı camaktaş. Seni menen daima teң bolsam dep jürömün. Janağı altakın ırdap jatkan ünkürde dal oşol senin janыңda men bolsam dep jürömün. Har bir sözüm özüңө dem bolsam dep jürömün. Egemendikti korgogon azamat bolsoň özüňe bel bolsam dep jürömün. Albette kaşıngda mınan ardayım dosum dep ömür sürömün. Oştun appak paktasınday apapak saga jürögüm. Oştun şirin konunday taptaza taptattуу saga tilegim. Senin de mağoşonday tilegin anın aytpasaң dele bilemin. Jana teң bolson degen sebebim tüşündürüp beremin. Sen üylönüp artından 2 jumaň ötkönde men üylöndüm degenim. Negize saparga çıksak eköbüs daima bir çıgabız attanıp. Bırık eköbüsten birdeybiz aşıralı tuğanbay estebesken okşoğun atalardan jaş kalıp.
Anseden egiz kızgan üylönüp baca olsak eken dep jakşı tilekti başladık. Bürok jeti duvandı gıdırı egiz kız bizge tapmadık. Oşon üçün mınaki karavalta jerinen aytılıuçuydun elinen. Tav algan Jaynagül aytılıuң ırçın ayaşım aylanam oşol teňiňen. Yemi dayım al özü kur bolup saga kur çalıp düşpesöň eken beliňen. Koluňar bekem garmaşıp biriňdi biriň jandaşı esem bolup jürgülö. Süýüňөр dayım ortada bekem bolup jürgülö. Ekөөň teňirçi çeçensiň mındandan aşkan buyursa çeçen bolup jürgülö. Uşunda eldin aldından azamat dosum garaçı toktolboston sayraysın. Kançaň akın gelse da kacıvay tilin gayraysın. 60 akın gelse de adedirbe barısın kürmöböy tilin baylaysın. Aldına salıp barısın jılkıday kılıp aydaysın. Anan albetten özüňe okşogon zalkardy çetinen ökül ata şaylaysın. Yemin uşunday jerge gelgende dosuň menen bir çıktın çamdaysın dosum çamdaysın. Jaynagül degen ayaşım jaynagan kıskan üylöndüň buyursa jaynaysın dosum jaynaysın. Birok 4 juma boldun üylöndüň dosum töşöktü kaçan baylaysın. Tuş bolup alakınday gösömüne, azamat bulakınga jetebine. Bir kesten atalardın tuş bolgonbuz, akıl aytkan argaçan jetegine. Yeremettü sözlördü terip aytkan, tuş boldum keng talastın çeçenine. Ak kalpaktın jerlerin aytat desem, azamattın suraysın töşögünün ay ey ey ey. Alı menen azamat kulpursaken, namısına kırgızdın umtulsaken. Akındarı kırgızdın alar kaçan, agayıngan hakikat ırkursaken. Alemi töşök jayın surap dursun, azamat oşol joktu sırgılsaken. Ayaşın ököbüz jatıtkan jazdık, ököbüzdön başыбызdan jırtılsaken. Ay ey ey ey. Sen benim bir vorum ayıldaşım, akındar aytkan sözden жаңылбасын. Ergigen akındardın ekөөbüzдөй, el menen birge kılsın tabılgasın. Akındarı kırgızdın namys tapkan, hakikatsız jollarga kabılbasın. Halkımdın bakıtları жаңырсında, azamattın töşögü жаңырбасын. Ay ey ey ey. Dost katarın aytsam tilektin, albadın anın esepke. Kögörsün dedim köşögün, azır maselenin bari töşöktü. Sen menen dosum men bugün maydalanıp oturbayım. Ayalın ekөөň ördüm başından bir jastık jırtılsın deyt, men agaň azır koşulbayım. Antkeni kırgız içinde ekөөň uzak ömür sürgüle.
Жалпы жур сыймык тануучу болсоңор экен үй бүлө. Эмдиги жылы буйруса, экөөң эле жатпай төшөкөң, ортоңоң алып балаңдың үчөөлөп жатып жүргүлө. Men bir anigidot ayta keteyim. Çarçagan eldi güldürbey anam başka neteyin. Oy oş pazardı karmagan bir çöntökçü kız var eken. Anın jolugup kalgan juvaya dordoydu varıp karmagan bir çöntökçü bal eken. Ekөөsүң үйлөнүп алыптыр, бирине бириң экөөсү куюп койгондой пар экен. Bir жыл өтүп ортодон уулдуу болгон турбайбы, бирок баласынын оң колу жумулуп калган ушундай мунжу болгон турбайбы. Анан экөөсү бирдей кеп салат, канча элдин чөнтөгүн аңтарып ыйлатты, каргышы балага жетти деп калат. Bir günü emizip atsa balasın, balanın kolu kıvırayt. Avuşka biri gelsen dep ayalın ağaşı vurayt. Görse, oy men görbögöm eken mundaydı. Kızıktığı yerinen emi geldi, barыбыз çoğu tıngdaydı. Janagı kolu jumulup жүрgөн sebebe, törötüp atkan gezinden akuşer vraçtın şakegini uğurdap algan turbaydı. Halkım memnun aytıp jatkan sebebim, silerge tüşündürüp da beremin. Talantım bile müydögün, ayaştın jana jengemin. Jayna gül degen ırçı kız, bütünдөй kırgız el görgön keregin. Sen dagın ırçı balasın, orgugan elgen ırdasan ozunda dayar belegin. Men munu aytıp jatkan sebebim, janaga şakektin uğurdap algan baladay ekөөңөрдүн balаңар ırçı bolsa eken degenim. Albette batasın alıp elimdin, uşintip el demine karaçın iki jaş birdey bölönöt. Batasınan alsan kalkındın göşөгöң dagı gөгөрөt. Ay men işenip turamın, ekөөң töң birdey ırçısın, ekөөңөрдүн balаңар şirele komuz karmap törölöt. Dagı bir nersenin aytayın, sendey bolgon teňime. Dos katarın aytamın, dosum göңül bur menin keviňe. Жалгыз айтсам укпайсың, арыстанып алайын ак калпак кыргыз элиме. Болбосо жалгыз айтсам тияктан, мен сенин айланмакмын жемиңе. Антсе да мага дем берет, карачы дем кошуп элим демиме. Мынакей, рахмат халкым, рахмат. Атышса дагы колуңар жатасыңар кубаттап. Силер колдоп турсаңар биздин ырыбыз агат булактап. Япондор курсакта жаткан балага өтө көп көңүл бурушат. Япончо сүйлөп балага япондун ырын угузат. Анан япон болуп төрөлдеп курсагын сылап турушат. Анан баланын сиңип канына далай самурайлар чыгышат. Sen dagы жаңы үйлөнгөн баласың, буйруса балалуу кылат аяшым. Анан аяшым ошол тилеккен ылайым эле жарасын. Анан курсакта жаткан балаңа казакчаңа он саласың.
Ертең баламды досым қазақ қылып аласың. Кейін балаңдың тілін түшінбей өзіңнің азап қылып аласың. Анана ер жетілсең ал балаң, қырғызстарды жақтырбай көңілі кирдепке қалып жүрбөсүн. Манас деген ал өзі ким деп қалып жүрбөсүн. Менің бір туғаным қазақ деп қазақтардың өзгөчөң иргеп қалып жүрбөсүн. Анам миң деген сөздің айта албай мың деп қалып жүрбөсүн. Андан көрө жан досым кыргызча обон салгының, кыргызча баштап калгының. Кыргызча тарбия берген уул кызга, окшогун бабам Чыңгызга. Ошондо сенин талантың айды максат кылсаң эгер колуң жетет жылдызга. Бул өзүң аталардан келаткан макал, бул өзү чындыкта. Ошондуктан мынакей кыргызча ырдап сен жүрсөң, кыргыз болуп чоңоет кыргыздын кийинки бир жаштары. Ансыз деле билесең, залкарлар кетип барадан Кыргызстан акындын өтөң ассаны. Айтылған ақ тілегің татым болсын, ал рас тапқан ұлым батыр болсын. Ел жетінде болойын алар қачан, құрағым елім үшін жашым болсын. Ағайындың астындан ыр құраған, ақындардың кептерің асыл болсын. Аяшың ошол кезде төрөгөн уул, аким эмес кыргызган акым болсун. Өтүп жаткан өнөрдө турмуш болсо, бутум жерде башыбыз жылдыз болсо, агайынгаң ырырдап жанашабыз, арабыздан алыке сыйыбыз болсо, казактын обону деп коргуласың, казактың ак калпактуу кыргыз болсоң. Ак калпак эл болбойт намыс утулганы, жамандыкка болбойтко тутулганы. Алдыңыздан алыкең ордолошто, азаматтын айтылсын ушул сабы. Касиеттүү кыргыздын ак калпактуу, казак менен өзбектер тукумдарың. Камманастын жанында бир кестерде, ырамандын ырчуудуң өткөн экен. Касиетин айтышып Камманастын, калкың үчүн баатыр сөз төккөн экен. Ошол сап, ошол ырлар бүгүн күнгө алтын болуп, баа болуп жеткен экен. Казактын обону деп сен айтпагын, ырамандын ырчуулу жайсаңдардан көкче келип үйрөнүп кеткен экен. Да бир жооп кылайынчы санатыңа, азамат булалынын арасына. Жамандык өтпөс экен алар качан, атүгүл колдорунун саласына.
айландырсын экөөбүздүн алың акын асмандагы бир куштун канатына. Ал эми азаматтай аалыдай уулдарың кыргыз эл баласына. Эмиң айткан сөзүңө көнүш керек, ага да жооп кылып бериш керек. Өткөндө бир айтып кеттим эле, бул жерде да кайталап көрүш керек. Акындары кыргыздын казак эмес, атүгүл англисче төгүш керек. İzdebey akındarın Kırgızstandın, internetten atügül görüş gerek. Kasiyetün akındarın Kırgızstardın, Kırgız emes büt alam görüş gerek. Ay ey ey ey. Al bir gayrı oşa menen, toktop 20 yaşında. Başkaça çıktın öndene, azamat dostun jomoğa. Anglisçe töksöktey toşense da bolova. Albetten anın jakşın iş, menin akılıma karagandan azamattıkı jogorı. Anda akındardın barısın anglisçe soğulu. Kırgız tilini alıp barıp muzeyge saktap koyuyordu. Balama kim bolbay akım bolsun dep jakşı söz ayttın ardagım. Negizin